Sasana Budaya bersama seni tari spektakuler di Istana Group. Narèma, rèma, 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 rèma. Seiring waktu terus bergulir, di kala Sang Dewi Malam meninggalkan istananya, maka terpancarlah cahaya di ufuk cakrawala. Seketika terlihat fenomena alam yang begitu indah. Maka sang bakas barang lambat laun menerangi bumi pertiwi. Nampa' di depan istana keraton sabbhâr narèma kor jhâ' maksad. Dua pasangan romantis diwarnai sejuta kebahagiaan untuk menyambut para undangan. Itulah yang berbahagia, Hadi dan Arfia, Mama Ria, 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 Ria. Seiring bunyi gamelan yang bergemuruh, sayup-sayup menghanyut syahdu, membalut semua duka dan nestapa menjadi romansa bahagia. Di acara ini, yuk kita berdendang riang, berpesta ria bersama kesenian favorit. Saat ini bersama Karawitan Putri Kandedes. Dedes, dedes, dedes. Melangkah dengan langkah pasti dari pelataran Kertasada, Kecamatan Kota Garam, Kalianget, menuju desa yang penuh kedamaian, desa yang penuh keindahan dan ketentraman, tentunya Pakancangan Sanggra untuk memenuhi undangan sè polo ajâng Bapak Rian sekeluarga yang masih tetap di bawah pimpinan Neng Suhartini, sehingga terdengar suara menggelegar bagaikan sang halilintar menyambar. Namun jangan kaget, saudara, itu bukan getaran yang akan membahayakan bagi kita semua. Putri Kandedes hadir kerja bareng dengan sound system profesional. Mapa Gemala Kembang, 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 Kembang. Ta' abâng-sabâng. Dalam satu cerita pewayangan, terkisahlah widodari cantik yang dikenal dengan sebutan Dewi Komarati. Sesaat lagi akan hadir di hadapan Anda seorang sinden yang lahir di Kertasada, Kecamatan Kota Garam, Kalianget, yang cantik bagaikan sang widodari kayangan. Saat ini bersama sinden tunggal Luciana Putri, Lulu Damung, Damung. Walau di siang bolong nampak sorotan tajam bagaikan si mata elang. Coba terus mencari cahaya dalam kegelapan warna di saat sang bagas bara menerangi jagat raya. Walau secungkil curiga yang kami dapat, namun sedetik waktu kan tersisa sebuah kenangan. Kenangan-kenangan manis tak akan berlarut-larut. Kenangan indah tak akan hilang begitu saja. Karena saat ini diliput langsung oleh video syuting Gemata. Beberapa tahun yang silam, berdirilah persatuan dan kesatuan untuk mempererat tali persaudaraan, untuk memperdekat persahabatan, utamanya di acara pesta-pesta yang diselenggarakan di bumi ujung timur Pulau Madura, yaitu Sabbhâr Narèma Kor Jhâ' Maksa, yang didirikan oleh Bapak Haji Ja'far dan Saudara Hodri, bersama sang sekretaris Saudara Mohni, Bendahara Samsul Arifin dan Ahmad Rahim. Kali ini kami datang melangkah dengan langkah pasti, sedikit kami tak akan pernah putus asa tetap menepati segala janji. Walau bukit tinggi menjulang, namun semuanya bukanlah satu penghalang. Kami tetap datang untuk memandu acara ini. Datang dari pesisir utara Batang-Batang, tepatnya dari kawasan wisata Pantai Lombang, Desa Bilangan, Kecamatan Batang-Batang, Kabupaten Sumenep, bersama Anak Kuning Sakti. Ti, ti, ti. Akhirnya, bagi para undangan yang kami aturkan sampur kehormatan, sudilah kiranya untuk memberikan kenangan kepada Bapak Hadi dan Ibu Arfiah sekeluarga dalam acara yang akan berlangsung ini. Akhirnya, dari palataran Istana Grup Sabbhâr Narèma Korjâ Paksa, kami mengajak Anda untuk berdendang ria. Akhirnya, kami mengucapkan selamat menyaksikan. Sika, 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 sika. Panas arè, Lè'. Iyâ, patorona ghi, Lè'. Arè. Panas arè. Panas arè. Ma' tadâ' ojhân. Tadâ' ondi. Sakè' atè bulâ sakè' atè. Iyâ. Harga dikakut abri arebbhân. Panas, panas arè. Panas arè, pajhâu ondhem. Èkanèyat lambân andi, èpèkkèrè bilâ pon tekka, Arfiah tanto senneng. Panas arè, Ka', panas arè. Èkarjhâna kaka' Hadi, pottra sè duwâ'. Jhudhu pastè along-polong karè ajhânjhi. Panas arè, Ka', èsotèngghâ mala rèkot, èsonnagâ mala kembhâng, wa agrebbhâ sabbhâr narèma. Wa sotèngghâ mala rèkot, èsonnagâ mala kembhâng. Sè èkajhânjhi sanonto ta' karè rèpot, rèng seppo duwâ' padâ jembhâr. Bilâ Hadi ayana rèya, bilâ Arfiah wa' mamarèyan, sanonto kellar akarjhâ, kellar madâteng potri kandhâdhân. Pa' Hadi kellar akarjhâ, Bu Arfiah soro senneng, Lè'. Sanonto pon tekka ngajhât ngabâs tamoy cè' bânnya'na. Entara kalabâng mèso, masennengnga ayana rèya. Molaè bilân pagghun senneng, karè ajhânjhi pajhung mastèya. Tarè tayub èmolè'ana lulu, madâ jhâlân dhu laon-laon. Nojjhuwâna sè ka kalabâng, entara dâ' Bapa' Hadi. Coba. Dimma nyonyana, Rè? Ma' cantik. Iyâ, Lè', yu', pas senneng neng è labâng ghâllu sabellun èbhâkta ka bârâ'. Ka depan Putri Kendhedhes, yu' pajhâjhâr ghâllu kaèjhungè karana èkahajhât bâri' molang kalabân Hadi ayana Rian jhughân Arfiah Mama Rian. Kami ucapkan selamat datang, selamat datang untuk para undangan. Baik seperti apa yang kami katakan, baik undangan persatuan, baik undangan lokal, baik undangan umum, nèka sadhâjâna merupakan sèttong kabhungaan dâ' Ayana Ria. Yuk, tarik suara untuk Luciana Putri Lulu Sidamong. Kèjhungè, Lè', pasamporna, Lè'. Masennengnga Ayana, napè polè wa' mamana rèya. Arè sanonto kellar akarjâ, kellar anangka putri kedhedhes. Wa' èsoting ka Malarekot hadir. Saporana rèma persatuanna Haji Ja'far Qadri katowana. Persatuanna saporana rèma Haji Ja'far wa' katowana muni. Arassa tanto, Lè'. Wa' èsoting ka Malarekot. Sip. Essona mafaka malakembang. Sanonto pona padâ bâdâ arèya Mama Ria. Medhâ pasamporna Lulu. Kèjhungè ma' pasamporna. Ghi-laghi hadi Ayana Rian, jhughân Arfia Mamana Rian. Marghâ arè sanonto, Lè', tekka akarjâ Lulu, tekka nangghâ' putri kendhedhes. Esson mapaka malakembang. Mafa. Kèjhungè, Lè', madhâ kèjhungè. Along-polong, cè' sennengnga ma' penarina soro toron, èantosa neng è dinto sè raddhin. Lè' bulâ. Hati ollè senneng tor samporna. Aya Rian tanto arassa. Yuk, penari langsung turun, ditunggu di sini ya. Iya, mèsem malolo ka' senneng. Nandhâ'aghi bhunga, Lè'. Penarina putri kendhedhes. Sè lemes-lemes. Lagu Teter Poleng. Persatuanna. bhâi. Ta' senneng sè bârâmma lolo. Arè sanonto tekka akarja. Satarètanan pon padâ bâdâ. Bhunga senneng, hati tadâ' padâ. Ta' abâng-sabâng. Ta' ambu. Ma'-emma'. Rowa bâdâ dhunganna matrasè bhunti. Bilâ Sugianto narèma tamo, ta' katèngghâlan rowa ka Yanto. Suci, Uci Enneda. Molaè bukka' ghâllu. Nèka èbukka' dhika pon èkembhângè, ghilâ'aghi. Labân arèya mamariya. Napa polè bân Sugianto? Dhâri mamariyan 100 pon ètarèma hati. Ser-geseran. Yuk. Putri-putri cantik, putri gendhes menjemput hati Ayana Rian, jhughân Arfia Mama Rian. Dengan satu gendhing. Ser. Padâ, padâ. Sip. Putri Kendedes. Kalangkong Pak Sugianto. Putri Kendedes, kakak Haji Apollo ngakarè adântè, siang malem ta' ètorosi. Bâri' mola èpèkkèrè, sanonto pon tekka ongghu, tekka ongghu, bilâna mola senneng ka atè, pangèstona jhâ' maragu. Yo! Kakak Haji èrèngan, èsoting kemala rèkot, kemala rèkot, molaè sabbhân apolongan. Sip. Èman karèrè. Suli. Ati niat tekka ongghu, tekka, iyâ, Lè', ongghu, sè sabâlâ padâ bhunga, jhâu semma' padâ bâdâ. Yuk, sambut, Lè', Suli. Panèka penarina potrèna Putri Kendedes. Putri Kendedes ngèrèng sami oladhâghi, oladhâghi pasaporta. Iyâ, iyâ, Saloy. Bersama Sampurna Rema. Kakak Mukri, tapè polè rowa Ka' Samsul. Rowa bâdâ Aji Ma'mun. Iyâ, nyawa tiga. Sip, sabbhâr narèma. Kor jhâ' maksa. Pottrèna Putri Kendedes. Ngèrèng sami ola tadi. Sip. Bapak Adi. Rowa bâdâ Aji Ja'far, napè polè rowa Ka' Samsul. Karè èman ta' kèra mencar. Agoyang. Siang malem ta' kèra tanggung. Bapak Adi lar akarja. Akarja. Dâteng Putri Kendedes, Putri Kendedes. Wa' assona kemala kembar, settingnga kemala rekor. Akèsèp, Bro. Wa' èsetting kemala rekor, assona kemala kembar. Karè èman ta' kèra rèpot, Sip. Nongolong ta' kèra mencar. Bilâ Pak Adi lako karja, sabbhâr narèma persatuanna, persatuanna. Wa' Posisi neng kènè, Lè'. Katowana èbhânto sareng Tretan Hotri. Iko Hadi kellar akarja. Dan maklum. Polè niko Arpia. Karè èman sè asomajâ, long-polong mandhâr mastèya. Sebagai pembukaan, inilah dia kreasi baru di tahun 2021 bersama Putri Kendedes. Nyara Tretan ola tadi, duh panèka pottrèna Putri Kendedes. Dhâri bângèt ngatorana kasennengngan dâ' sadhâjâ. Sementara dari ujung timur Sumenep telah hadir teman-teman Janur Kuning, kami ucapkan terima kasih kehadirannya. Ye, ye. Bâdâ Edi Tabrani. Amsur calon karja, Tabrani calon karja. Matur sakalangkong. Rawi pon. Nyèra Tretan Masti akarjâ dhu cè' rajâ. Lokal Rubaru. Tamoy apon. Bâdâ Bapak Samaon, sang komandan. Pon alon. Jumatin, Jumat Abdu. Sadhâjâna. Fatimah Andi. Abidin Asik. Iya, semuanya. Sip. Kennengngan sè ta' rè-marè. Iyâ, iyâ. Bilâ ngabâs tamoy alongghu. Napa polè potra-pottrèna samangkèn pon dhâddhi sèttong. Bhungana sè tadâ' padâ. Bapa' Adi Ayana Mas-lemes, Kak. Jhughân Pak Arbi Amamana Rian. Margania pon tekka ajâ. Andi' niyat pon èkabul. Lemes-lemes. Enga' pamaèn-pamaèn sinetron, enga' bintang film. Ngara sonthè kabbhi sana. Adâ' lemmes, ghi. Ayo, Hadi. Pembukaan èbukka'a dhibi', mabâkkèla. Mabâkkèla ngèjhungnga dhibi'. Ta' tao ngèjhung, Ah, arapa mon ngoddi pompong akarjâ? Ma' entara ngèjhung bâ'na jâ' arè ètegghu engko' aketter ka kabbhi. Iyâ, ta' tao man bhâjô loro rèsana. Ta' iyâ. Ayo. Ayo, Sule. Lè', Sule. Sule segera turun. Diperlukan oleh Hadi Ayana Ria. Yuk, agoyang ghâllu, Lè'. Sè Pak Hadi alosan bân pangasanna. Goyangan, goyanganna bhâghus, sesuai bi' kembhângnga, jhân engko' bânnè malathès lina. Adâ', dâri sennengnga ta' makalowar pèssè bâlâkka. Iyâ, asllina malathèna rèya. Arèya sè engko' ta' èbukka', jhâ' sè bâ'na bhândhâna èbukka' bân Ibu Rian. Alarman, alarman bân pangantan sè ghellâ'. Laju pas. Dinah pas ètongan neng è kanto palèng. Talangkong nèka manabi tayub pon ta' asing polè ghi. Bâjârân ghâllu buru alako nèka. Bhidhâ bân lako sè laèn. Lako ghâllu buru bâjârân. Raha. Mon kaulâ kala so'ot. Sè Ibu Rian. Kalulu marè. Ka kaulâ ta' marè rassana bân ka Suli. Rassana, na'. Ghi maènga' pèra'. Ghi mon bâdâ mon tadâ' ghi ta' langkong. Engka' kaulâ ta' osa mo'-emo', kaulâ. Iyâ, lè', kolè', bâ'na la ollè. Èkèrèm, 250. Mon ngala' drebbhân cabbhi ra bârâmpa. Pokokna transfer. Bârâmpa peddhuk rèya. Oh, jârèya bânnè ghuna sabeddhuk, lè', 3 bulân jârèya, lè'. Iyâ. Yuk, ayo, talu. Lè', kolè', marè. Lengkap. Ta' osa paènga', langsung majâr. Berarti hati pengalaman, ya, persatuan sabbhâr narèma, lah. Kor jhâ' maksa, Mas Konreng sabbhâr, jhâ' maksa, jhâ' maksa. Masennengnga Bapa' Hadi, marghâ sanonto kellar akarjâ, kellar akarjâ rèng molja. Bhâlâna bânnya' ongghu, kèng mandhâr dâ' ènto kabbhi, Ki Suli. Siap. Madâteng putrè kandhâdhâs, wa' essonna tantona mapa. Kemala kombar, kombar. Arè sè nonton, tantona karè bhungana Suli. Èsaksè'è sareng sadhâjâ bhâlâ rèng molja, èseddhing labân kemala rèko-rèko. Sabbhâr narèma. Sabbhâr narèma rowa akrab ka' Saddam. Sè èkoca' sabbhâr narèma poko' ta' maksa. Bagus. Pak Haji Ja'far anèko mon katowana èbhânto sareng tarètan Odri-odri. Iyâ. Bâdâ rowa Ka' Muhni. Masenengnga nèka Ka' Adi. Bilâ arep iyâ mamarèya. Iyâ, Lè'. Andi' niyat panèka tekkanè. Kellar makompola sadhâjâ bhâlâ, jhâu semma' padâ bâdâ. Rowa bâdâ lokal ru-bâru, semma' ontong padâ alongghu. Kellar nangka putri kandhâdhâs, èsotèng ka malarekot son mapan. Napè polè wa' bâdâ janor kuning, dhâri la pataman pong alongghu. La-bhâlâna èsoro ngèrèm, napè polè sabbhâr narèma Muhni Samson. Sugianto padâ bâdâ. Molaè bilân èkalen-alen, karè èmana jhâ' pakadhung, karè èmana jhâ' pananggung suratmo. Bânnya' ongghu lè', la-bhâlâna. Iyâ, molaè maso'. Bânnya' mon sè dâteng. Bânnya' bujâu. Jhâ' bârâmpa. Kèng anèko ghi' duwâ' endhungan sè ngèrèm. Ah, ghilirân. Ka' Hadi. Nawawi jhughân pon padâ lengkap. Sakalangkong pangèstona, Ka' Muhni bâdâ è dimma sabbhâr narèma rèng molja. La-bhâlâna bânnya' ongghu sè nonton noro' bhungana, marghâ Hadi tekka akarjâ. Wa' Ka' Muhni labân Ka' Adri lè', tantona sabbhâr narèma, para jhâ' ta' maksa. Ta' katinggalan rowa bâdâ Pa' Aji Fathur lè'. Sip. Anèka jhughân bâdâ tarètan Sumenep, tarètan Sumenep. Wa' sè semmo, Pa' Sumenep labân Ibu Juwati. Sè jhughân rowa bâdâ Agus Sujaki, ayana Devan Lulu. Jhughân bâdâ Farida mamana Devan, Devan. Dhu anapa ma' ghi' tèdungnga, Suli? Jhâ' samalem dhika pon tèdung. Dhu anapa ca'na Hadi ma' èpaburunga? Jhâ' karè senneng ta' gung-tanggung, sabbhâr narèma. Anèko lep-leppon padâ ngèrèm. Mon pon abân maddhâ jâgâ, Lè', kaonjhângan ka Hadi ayana rèya. Rowa bâdâ sè nodèn, Lè', tantona sabbhâr narèma. Samsul jhughân ta' katèngghâlân. Molaè sabbhân sè èsajjhâ nèko pon tèbâ, nèko pon tèbâ. Ghi-laghi. Bâdâ Surekmo sè jhughân bâdâ Pak Haji Fathur Muslim. Ollè samporana maddhâ asomajâ. Labân Hadi Lulu maddhâ pas asomajâ. Haji Fathur sabbhâr narèma. Jhung Santika Antika. Bilâ ka Hadi ayat-ayat. Mbak Arbia Mama Naria. Bagus. Mama Naria. Seragam kaèn batik, Haji Fathur sabbhâr narèma kaèn batik. Persatuan sabbhâr narèma, Kak Samsul jhughân Kak Muti ta' katèngghâlân. Bânnya' ongghu la-bhâlâna, arè sanonto cè' èstona, ka Hadi padâ mabhunga. Arè sanonto. Iyo. Karè bhungana, sè èkanèyat pon padâ tèbâ. Bhunga senneng bilâ mara nèko. Kellarana tentara putri Kandhâdhâs. Tantana panèka malarang. Kalakon. Asana kamala. Sip. Putaran kedua bersama Sabbhâr Narèma. Anèko lè' sè dhâri Sabbhâr Narèma. Tantona pon padâ ngèrèm, pon padâ ngèrèm rèng ghântong. Aberri' pèssè maddhâ tarèma, ka pasar, ka bâlânjhâ. Atas nama Junjungan Ka' Adi, sakalangkong atas pangèstona dâ' sadhâjâ ènro sabbhâr. pencar mon terro èkaandi'â. Bilâ sabbhâr narèma lè' tanto narowa katowana. Ekser. Jhâ' parjhughân tarètan Odri. Tarètan Odri. Oh, oh, oh. Coma la kembar apa? Ketinggalan rowa padâ amit. Anèko bilâ amit, tantona sè ngoncang kandhedhes, kandhedhes. Anèko marè ngèrèm Cak Mukni. Juga Hei, hei. Musleh Sukri. Ya, Lè', ghâllu bâ'na, Lè'. Ghâllu, Lè'. Karajâna ponapa dâtengka? Bhungana sè tadâ' padâ. Isip. Padâ. Saterrossa bân salameddhâ, terros salameddhâ, ghi'. Kaka' Hadi, Bu Arabia, sè malajâ towan romana, Ka' Sattar. Agur jhâ', Bro. Coma alokal ru-bâru la. Sapa, oh? Ye. Ka' Asmani, pangamarèng ngèrèng. Sennengnga sè tadâ' padâ. Sakalangkong dâ' la-bhâlâ pangèstoèpon. Haji Fakhro. Yo, Abdika. Pon marè ngèrèm lulu. Sabbhâr narèma. Ghâruwa pon marè ngèrèm Ka' Hadi. Kalangkong dâ' ka la-bhâlâ tan-tarètan sadhâjâ. Ghi' torè, mon ghi' bâdâ. Mon ghi' bâdâ, masih ditunggu. Pintu masih terbuka. Ngèjhung. Wah, bânnya' di tèmor, Gen, Lè'. Luar biasa la-bhâlâna. Ka' Hadi sakalèyan aghi. Marghâ bânnya' sè ngèrèm malè. Meddhâng ngèjhung pasamporna lulu. Marghâ bânnya' nèka ghi' sè ngèrèma amin. Marghâ abit ta' along-polong. Meddhâng ngambây atè kerrong. Atè kerrong. Yo, yo. Rowa bâdâ Matra Situ Priyanto. Sanoto padâ nyaksè'è. Èkèr-mèkèr cè' sennengnga kalakon, Bang. Ta' katèngghâlan, rowa bâdâ Ji Abdullah, Ji Ramadhan. Haja Munawarah, ta' katèngghâlan Farida. Napè polè rowa mata. Oke, Bos. Nawawi. Pas kon lèma èbu ètarèma apa? Mon èsoso' ana' bân kaulâ èparèngana. Oh, jâ', jâ', ta' mènta soso', jâ'. Jâ' paragu pajâ' sennengnga, pamèntana ètekkanana. Ayana rèya. Yo, bâdâ emma ya, Lè'. Arfi, Arfi, ah. Bilâ mara' anèka hati karè bhungana. Karè bhungana. Ta' parcoma nyalameddhi dhungana pottrana. Marghâ la-bhâlâna padâ èsto, ajhânjhi pon ta' co-ngoco. Kalangkong ghi' dâ' la-bhâlâ mabhunga. Artèpon bâri' mola abhânto kalakowan.